Nangjoinesi netum korte ta kachelang seletlo, nepei nepo ta ladak nangdodun thektedetlo. Nangkangtumpo pulo ne kesami kosonlo? Vang nangji ma nangne ma? Ahok lo pu he Mirlong? Ning arong ong Mirlong neke, neke mantu si nanghem nangcheponpo ma pulo Mirlong. Hem asai keklem abang avedetlo ti Sami. Lasi nangphan nang-ingtumpo pulo. Hem atum kekroipo ti Sami matha jokplotlo. Umti. Hem atum aphan ke washing machine kenamdamji pusi thanpo ti. Haha, nang penang ketheklo ti. Chesik bom nonde ante kevanglo. Um choklo sonta. Neke washing machine kenamdampo pulo ko kosonlo ho? Kopi a washing machine mati ko ho het ko marli nangtum ke ason ason ong. Washing machine pulo mati ko chinine ma nang, het ko lu aret ma. Netum kaduk kave ta peri chechok jokflot poti kopo. Chetan sumpik ma ko monita. Peri chechok chot ke a machine nam nangnelo. Emethang ta chechok theklo ko. Amo vangve akam lo ko marli chodakpo ke. Ko-an mati ko ador ke a machine ke ho? Suripo anta chokpo. Ahormu ke ador so seti ko sita kedam, kevang bara ador so dak mati ko. A quality machine le vantu ko vanji sita. Quality machine si vanpo ti ko pone ta tangka le nanglodun no ho. Joklo da online nangsenpo ne. Thank you po. Haha, washing machine. Nephan nangkethan ke washing machine pu mati ko chonghoilo nonke. Lake washing machine lo ti ko po chinine pu he nang. Lason a washing machine ke nangne ko cheton damnoi da. Kolo tangka suripo nangchepinon ko. Serak noi. Nang ta peri chechok jokplot poti ko po. Peri ketedo an che-an damnoi pachok phit nangpo. Tangka suripo ta nangchepinoi lapen laso a machine ta chethon damnoi jo. Nang ta peri chechok jokplot poti ko po. Ason ave asai anke nangle klemlapnoi ko. Amo vangve sala. Nangchedondun nok ne ko neke chethon damnoi. Laso asarbura ke lasonlo apu henohi. Asap ta matari nangne do. Klem pamedei falturi mo ke fosetna. Latangdetlo te peri ta chokdam phitnoi anke. Bujilo bo? Nangsai chepatangdetle anchonoi anke. Kopi apot arloso si kaselet aretlo ma lang ke ho uf. Pirthe ta charting chenamat. Kai amat keturder pulote kosonlo ma ho. Puta heno ningje ta heno ingtang uya jat. Baji kepleng-etlo ho turmelo re chopi nang ta. Cheta serak noi nangpei nangpo ahim sala. Dak nangdodun thekdamji abang kalilo nang. La-an arni ta nangdodun joisi cheplang aretlo nang. Amo vangve arloso ke sala. Nangjoine si netum korte ta kachelang seletlo, nepei nepo ta ladak nangdodun thektedetlo. Sompong rinoi cheta serak noi pakapi sala amo vangve arloso ke.